Есть ли у кого-то свидетельство? Има ли някое свидетелство? Есть чем поделиться славой Божьей? Какво да споделите за Божията слава? Илья, мы вас долго не видели. Давно не сме те виждали. Да, 2 месяца где-то там. Всем привет, церковь. Очень Здравейте рады. На всички церкви. Да, очень рада вас видеть. Много се радваме да ви видим. На этом благословенном Богом месте. На това благословено от Бог място. Да, мы отсутствовали 2 месяца ровно. Отсутствовали сме точно 2 месяца. Слава Богу, у нас получилось сделать все дела, которые Слава на Богу, успяхме да направим всичките дела, които планирахме. Да, планировали за 3 недели все успеть, но... Планирали сме да направим всичко за 3 седмици. Но получилось 2 месяца. Но се получи 2 месяца. Да, но... Заодно мы увиделись со всеми родственниками. Ну, в сущности, успехами да свидим со всички роднини. Да, сделали все дела. Направихме всички дела. Да, и на обратном пути сделали еще маленькое путешествие тут по Европе, по горам, потому что моя жена любимая ни разу не была прям вот прям в горах, поэтому мы... И на връщане сме направили малко путешествие. Минахме и през планините, понеже съпруга ми никога не е била в истинските планини и успяхме да ги посетим. Да, было очень благословенное время, мы провели с семьей и в целом очень благодарны Богу и вам, кто поддерживал нас в молитве. Било е много благословено времето, успяхме да видим всички роднини. Да. Благодарность всем, кто поддерживал. И благодаря на всички, които са ни поддържали в молитвата и са били с нас. Да, мы очень скучали по вам, по церкви, по служению. Много сте ни липсваше църквата, служението. Да, и сегодня я участвовал в служении, и у меня на каждой песне, на каждой хвале, у меня аж прям мурашки шли. Я вообще такое присутствие Божие ощутил. И на всяка... Сега съм служил и всъщност на всяка хвала, на всяка песен усещах тръпки по цялото ми тяло. Да, и я поистине чувствую, что я на правильном месте с Божьими людьми, где Дух Святой. И наистина се чувствам, че съм с правилни хора на правилно място, в Божието място. Да, слава Богу вообще. Слава на Бога.